Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекураҫӑсем! Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Ҫӗршыва хӳтӗлекенсен кунӗ ҫывхарнӑ май тата кӑҫал республикӑра Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ывӑл-хӗрне халалланӑ ҫулталӑк пулнӑ май эпир паян хамӑр студие Мускаври ентешсен Сыны Отечества чӑвашла ӗнтӗ Тӑван ҫӗршывӑн ывӑлӗсем юлташлӑхӑн, офицерсен юлташлӑхӗн ертӳҫисен ҫумне отставкӑри полковника, Ҫӗрпӳ районӗн хисеплӗ ҫыннине, ҫар ӑслӑхӗн докторне, профессора Иван Николаева йыхравлас терӗмӗр. Иван Николаевич, аптраманлӑхӑрпа паянхи ҫӗнӗ куна пуҫлатпӑр. Сывлӑх сунатӑп сире. Марина, тав тӑватӑп сывлӑх суннишӗн. Эпӗ май пулнипе хамӑр ентешсене те каласшӑн, ҫак уяв ячӗпе саламласшӑн, пурне те сӗнесшӗн ырӑ сывлӑх, пурнӑҫра телей курма сӗнесшӗн. Пирӗн кӑларӑмӑн йӑли ҫапла та ӗнтӗ, пирӗн хӑнасем ыйту хатӗрлесе килеҫҫӗ телекураҫӑсем валли. Мӗнле ыйтусем хатӗрлесе килтӗр? Манӑн пӗр ыйту пур. Мӗн пирки 23 февральте ҫак праздникне итлеттерме ирттерме йышӑннӑ. Ирттерме йышӑннӑ. Кам ҫӗнтерет, ҫавсене парасшӑн виҫӗ кӗнеке. Пӗри вӑл энциклопедия Цивильского района, кунта юлашки ӗнтӗ мӗнле калас выпуск вун тӑххӑрмӗш ҫулта тухнӑ. Кунта нумай пулма пулать, тупма пулать интереслӗ сведенисем. Иккӗмӗш кӗнеке вот саккӑрмӗш том «Сыны Отечества» пирӗн организацинче нумай пур ҫынсем кап ҫырма та пӗлет. Вот пирӗн Геннадий Александрович Викторов вӑл кӑларса пырать хамӑр пирӗн организаци пирки кӗнеке «Сыны Отечества». Вот уже саккӑрмӗш том. Вот ҫакӑнта малтанах вулама пулать мӗнле пирӗн организаци пуҫланнӑ, ӑҫтан ӳснӗ, ҫавна тоже интересно пулать вулама. И тепӗр виҫҫӗмӗш кӗнеке, кӑна калаҫҫӗ «Генеральский путь» тенӗ, кунта икӗ брат тӑван мӗнсем, чӑваш ачисем, пӗр семьяран тухнӑ Сидоровсем, Николай Алексеевичпа Виталий Алексеевич, вӗсем чӑвашсем хӑйсем ҫуралнӑ Самарский областьра икӗ генерал пулнӑ. Ку Пиччӗшӗпе шӑллӗ. Пиччӗшӗпе шӑллӗ. Кун пек мӗнле калас пек урӑх ҫук пирӗн историнче, пока чӑваш халӑхӗнче ҫав пек пӗр семьяран икӗ тухнӑ генерал ҫук. Вот ҫав виҫ кӗнекене паратӑп, кам тӗрӗс ответ парать. Питӗ пуян парне илсе килнӗ эсир, харӑсах виҫӗ кӗнеке, ыйтӑвӗ вара пӗрре кӑна. Февралӗн 23-мӗшне, нарӑс уйӑхӗн 23-мӗшне Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекенсен кунӗ тесе хӑҫан мӗн ятпа ҫирӗплетнӗ уявлама йышӑннӑ. Ҫапла вӗт? Ҫапла та, тӗрӗс. Хисеплӗ телекураҫӑсем, пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинчех пулӗ калаҫу вӗҫлениччен. Шӑнкӑравлӑр тархасшӑн паянхи хӑнана эсир ыйтусем те пама пултаратӑр. Иван Николаевич, эпӗ сире ӗнтӗ тахҫанах пӗлетӗп тата мана телей пӳрнӗ сире вӗрентнӗ учителе, хӗрарӑм учителе курса паллашма. Пӗр 15-20 ҫул каялла курса паллашрӑмӑр. Вӑл сирӗн ачалӑх ҫинчен, эсир шкулта мӗнле ача пулни ҫинчен каласа пачӗ. Ун чухне ӗнтӗ вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи тапхӑр пурте пӗр шайра пулнӑ, выҫӑллӑ-тутӑллӑ пурӑннӑ. Пир сумкасемпе, ҫӑпатапа е ҫарран шкула ҫӳретчӗҫ тет. Тӗлӗнмелле йывӑр ачалӑх, аса илме те йывӑр пуль, анчах та ҫав саманта аса илтересех килет, мӗншӗн тесен пирӗн куракансен ачасен, яш-кӗрӗмӗн пӗлмеллех, мӗнле йывӑрлӑхсем витӗр тухса ҫын ҫак ҫӳлӗше ҫитеет. Ну, чӑнах та эпӗ ҫуралнӑ вӑрҫӑ хыҫҫӑн атте вӑрҫӑран килсен июньте вӑл килнӗ 45 ҫулта, эп ҫуралтӑм вара 46 ҫулта. Вот эпӗ астӑватӑп питӗ лайӑх йывӑр вӑхӑтри мӗнсене. Эпир ҫуркунне каятӑмӑр уя пуҫтарма крахмал теҫҫӗ ӗнтӗ. Вот тӑрса юлнӑ картошкӑсене пуҫтараттӑмӑрччӗ вара ҫавна питӗ халь те астӑватӑп. Анне тӑватчӗ ҫак крахмалне типӗтсе ҫӑмӑх ҫӑнӑх пек туса кайран лепешкӑсем тӑватчӗ ӗнтӗ, оладьи пексем. Питӗ эп халь те астӑватӑп мӗнле Тутине. Тутине, да. Кайран тата астӑватӑп. Пирӗн юнашар ялта Шурчикасси те ҫавӑнта пулнӑ арман, ӗнтӗ ҫилпе вӗҫекен арман. Ҫавӑнта вара илсе кайнине астӑватӑп. Эп аттепе чупнӑ пӗрле пӗчӗкскер. Мӗн либида мӗнле чӑвашла манса кайнӑ, ну вӑл ҫавӑнтан тухатчӗ, вӑл хура хура ҫана хушнӑ пулнӑ ҫӑнӑх, лайӑх ҫӑнӑхпа ҫав либидана ил пулса тухатчӗ, питӗ хура ҫӑкӑр вӑл, йӳҫӗрех те, но мӗнле калас пулать, ҫавсене курнине астӑватӑп. И, конечно, вӑл вӑхӑтра пурне те йывӑр пулнӑ, но майӗпен пурнӑҫ лайӑхланса пынӑ. Эп астӑватӑп, мӗнле пирӗн малтан шкула кайнӑ чухне электричество пулман, радио пулман. Хыҫҫӑхне вот, ну ӗнтӗ ытларах ҫунтарнӑ керосинка тенӗ пек ӗнтӗ лампӑсем. Вот хыҫҫӑхне пӗтсен керосин даже мӗнпе да ҫанна та курнӑ. Ну вот, а пирӗн электричество килчӗ примерно эп уже полнӑ шкула ҫӳренӗ, 57-мӗш ҫулта ҫитрӗ яла. Кайран ҫитрӗ радио, эп астӑватӑп, мӗнле хура репродукторсем веҫ кашни килех ҫакса тӑчӗҫ, мӗнле ячӗҫ радио, итлеме пире тӗлӗнмелле пулнӑ. Вот халь шутласан ҫармӑксем урӑхла ӳсеҫҫӗ. Ун чухне Анчах та эсир ниме пӑхмасӑр вӗренес тенӗ пӗлӳ енне ӑнтӑлнӑ. Ну, вот мӗнле калас пулать, пӗр енчен мана пирӗн вот ман шӑллӑмсене, пиччесене питӗ мӗнле калас пулать, телей пулнӑ. Пирӗн атте хӑйӗн те вӑл ҫичӗ класс анчах пӗтернӗ, но вӑл питӗ вӑл мӗнле калас пулать, тӑрӑшнӑ эпир вӗренме. Вот илсе паратчӗ питӗ нумай тетрадьсем, тӑхӑрвунултӑ листовойсем, и ҫавӑнпа эпир ҫырма пултарнӑ, ӳкерме пултарнӑ. И, конечно, вот да, конечно, учительсем ҫул кӑтартса пынӑ, мӗнле ӑнлантарса панӑ, и ун чухне пулман, интернет пулман, эпир ытларах итленӗ кам каланине, кӗнекесем вуланипе. И вот шкула ҫӳреме пуҫласан шкулта майӗпен хӑнӑхса ҫитнӗ вӗренме те вулама. Эп библиотекӑра мӗнле пулнӑ кӗнекесем веҫ вуласа тухрӑм. Ҫантак вара ҫав кӗнеке вулани мана пӗр енчен профессине суйланине те пулӑшрӗ. Тӑваттӑмӗш класра вӗреннӗ чухне мана лекрӗ аллана кӗнеке «Алые погоны». Вӑл Суворовсем пирки ҫырса кӑтартнӑ ӑнта. Тоже интересно. Авторне те аса юлтӑм, аса илсе юлтӑм. Изюминский. Вара ҫавӑнта ҫырса кӑтартнӑ мӗнле вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче унта вот 1943 ҫулта уҫнӑ пулнӑ Совет Союзӗнче питӗ нумай Суворов училищисем, мӗншӗн тесен питӗ нумай ачасем тӑрса юлнӑ ашшӗ-амӑшсӑр. Ҫавсене государство вӗсем ан ҫапкаланса ҫӳреттӗр тесе тӑрӑшнӑ, тӗрӗс ҫулсене тӑратма вара уҫнӑ ҫав Суворов училищисене и ҫак кӗнеке ҫине кӑтартнӑ мӗнле вуник ҫулхи ачасем пурӑнаҫҫӗ. И ман питӗ пулас килсе карӗ суворовец пулма. И атте мана ҫак мӗне поддержать турӗ решенине. И ун чухне йышӑнаҫҫӗ Казанский каймашларма Казанский Суворовский училищӗне ҫиччӗмӗш класс хыҫҫӑн. Но ноябрьте ҫиччӗмӗш класра вӗреннӗ чухне ман атте 48 ҫулта вилсе карӗ. Вӑл фронтовик пулнӑ, ну, чирсем и ҫамрӑк хӑвӑрт вилчӗ, и анне, конечно, илсе каяймарӗ. Наоборот, шухӑшлама пуҫлама лекрӗ, мӗнле хӑвӑртрах професси илес пек, чтобы аннене пулӑшма. И вара шутларӑм кайма строительный техникума, шутларӑм, вот вӗренсе тухатӑп, унта все-таки вот стройматериалсем пулаҫҫӗ, унта ӗҫлеме ӗнтӗ вӗренсе ҫитеп, и аннене ҫӑмӑлтарах пулать тесе. Анчах эсир хӑвӑр ӗмӗтре пӗрех манман, пӗрех ҫав ҫул ҫине тӑнӑ, Да, ҫар хыҫҫӑн ҫапла вӗт? да, вот, Ҫирӗппӗн утнӑ унпа. Ну, ҫар ҫынни пуласси пирки шухӑшран тухман, конечно, но просто кунта халь пулса тухрӗ, мӗнле калас пулать, хӑвӑртрах ҫул ҫине тӑрас тесе ӗнтӗ. Калаҫҫӗ. Кам сан тусу? Кала, вара эп калӑп, эс камне, тесе. Эп пӗлетӗп, эсир ӗмӗр тӑршшӗпе Андриян Григорьевич Николаевпа питӗ ҫывӑх пулнӑ. Каласа параттӑрччӗ, канма та тинӗс хӗррине кайнӑ чухне яланах пӗрле манпа каятчӗ тесе. Ну, вот, Эсир унран та нумай ыррине вӗреннӗ пуль. Кунта ӗнтӗ питӗ отрезок пысӑк, унта Николаевпа паллашатчен техникум пӗтернӗ хыҫҫӑн вот мана армине илсе кайрӗ, ҫар служине илсе кайрӗ. Унтан та вӗренме кӗтӗм училищӗна, кайран Германинче пултӑм, Украинӑра, унтан академине вӗренсе кӗтӗм. И академи хыҫҫӑн ман малла вӗренме лекрӗ. Адъюнктура теҫҫӗ пирӗн те, аспирантура гражданскисем калаҫҫӗ. Кайран докторантурӑра. И ман ҫак наукӑпа ӗҫӗпе, ну, консультант пулчӗ ӗнтӗ вӗрентсе пыраканни профессор Шевченко Георгий Владимирович. Унӑн арӑмӗ Наталья Сергеевна Королева. Сергей Павлович Королев академикӗн хӗрӗ ӗнтӗ. Вот шӑпа. Да, вӗсем, конечно, космонавтсемпе тӗл паллашнӑ. И мана пӗринче ҫак профессор калать, Николай тет, эсир ҫак хор землякпа ентешпе паллашни тет. Тӑван мар-и демеҫҫӗ иксӗр те Николаевсем. Николаевсем, да. Эп калап, вот айкран курнӑ те, вӑл пыратчӗ вот даже пӗрремӗш полет хыҫҫӑн сентябрьте пычӗ ӗнтӗ Чувашине день рождения чухне Марпосадра вӑл вӗреннӗ техникумра лесотехнической. Эп как раз ҫав ҫул вӗренме кӗнӗ строительный техникум, эпир ЧОП. Сӗнтӗрвӑрринех. Сӗнтӗрвӑрринче. Анда юнашар пулнӑ пирӗн техникумсем. ЧОПрӑмӑр ӑна тӗл пулма, ҫӗрле курнӑ экран, но ҫывӑх курман. Эп калап, ҫывӑх курман, но паллаштарап терӗ. Чӑнах та вот вара паллаштарчӗҫ те, и как-то пулса карӗ, эпир темле вот пӗр-пӗрне пӑтӑ, мӗнле калас пек, килӗшнӗ тенӗ пек пулчӗ. И 20 ҫул хушши вӑл виличчен эпир пӗрле хутшӑннӑ. Чӑнах та вӑл пулнӑ, ман патра ялта та пулнӑ кунта, анне патӗнче, аннене курнӑ. Тинӗс хӗрринче нумай кайнӑ, и пӗрле канса. Кунта Москвара тӗрлӗрен мӗнсене вот землячсем теҫҫӗ те ентешсем тӗл пулнӑ чухне эп сӑна сопровождать тунӑ. Вот интерес случайсем пулатчӗҫ. Например, 1990 ҫулта, 99 ҫулта Радуга Чувашии Мускавара выставка ҫемье. Унта илсе пынӑ пирӗн народный промысел теҫҫӗ. Пит нумай ӗнтӗ пирӗн ӗнтӗ кам тӗрлӗ ҫӑпатасем тӑваҫҫӗ, кам ӳкерет, там, вара Лефортовӑра Дом офицерра выставка пулчӗ. И Николаев мана звонит турӗ те калать, мӗн тет, мана тет Федоров тет, он Федоров Николай Васильевич президент, чӗнчӗ тет ҫавӑнта каятпӑр тет. Вот тӗл пултӑмӑр, ӗнтӗ ҫитрӗмӗр Андрей Григорьевичпа ҫак мӗне дом офицеров. Вӑл калать, сейчас кунта килеҫ тет Лужков и мӗн тет, Федоров тет. Ну, чӑнах та ҫитрӗҫ Лужковпа Федоров. Ну, пӗрле ӗнтӗ ҫӳреппӗр. Ҫавна интереслӗ случайсем пулчӗҫ. Ларек ҫинче, ну, развал ҫинче пирӗн чӑваш ҫынни ӗнтӗ, он илсе пынӑ тӗрлӗрен япаласем хӑй тунисене ӗнтӗ ремесло ӗнтӗ. И ҫанта ҫакӑнта тӑрать мен ҫӑпата. Лужков тытрӗ те ҫаврать ун пек, пӑхать, калать, мӗн юлтарать тет, леш калать, 50 тенкӗ тет. Илеп тет, вӑл калать, ман тет, анне тет, Башкиринче ҫуралнӑ тет, эп тет кашни ҫул та ӳснӗ тет Башкиринче. Онта теп ҫак ҫӑпатапа тет, питӗ лайӑх тет, урасем тет, мӗнле калаҫ пет. Канлӗ Канлӗ хӑйне тӑваҫ тет, илчӗ. Теперь каятпӑр, тепӗр ҫын патне ҫитрӗмӗр, анда картина ӗнтӗ. Вара ӗнтӗ Атӑл сорт та питӗ хитре картина. Лужков калать, мӗн тӑрать тет. Леш калать, ҫиччӗртен кӗтет. Ку илеп тет. Николай Васильевич калать, Юрий Михайлович тет, комбек тет, пурне илсен тет, сирте укҫа ҫитмест тет. Ҫав интересно пулчӗ, вот ҫемек тӗрлӗрен ҫемек случайсемпе Николаевпа тӗл пулмалли лекрӗ. Вӑл уна пула, конечно, питӗ нумай ҫынсемпе паллашрӑм, интереслӗ ҫынсемпе, чаплӑ ҫынсемпе. Например, министр обороны Российской Федерации Игорь Николаевич Родионов. Он мана паллаштарчӗ, ҫемек кайран хутшӑнса. Или питӗ пирӗн чаплӑ ҫын пур ӗнтӗ, пулнӑ халь вилчӗ вӑл. Карпов Владимир Васильевич, вӑл секретарь Союза писателей СССР пулса, вӑл хӑй вообще по профессии военный ӗнтӗ, разведчик пулнӑ. Ун нумай кӗнекесем ҫавӑнпа паллаштарса ячӗ. Вот кам ман пата пырать яла вот, кунта курма пултарать ҫав кӗнекесене. Каждый кӗнекене вӑл ҫырса панӑ Карпов хӑйӗнпе. И унта питӗ интереслӗ кӗнеке ун пар «Лихая судьба разведчика», унта хӑйӗн автобиографийӗ. Ай, ҫакӑн пек ҫынсемпе паллашни сире ӗнтӗ Мускавра пысӑк ӗҫсем тума та пулӑшнӑ. Сына Отечества Тӑван ҫӗршывӑн ывӑлӗсем ятлӑ офицерсен юлташлӑхне йӗркелесе янӑ чухне те паллах, ҫак туслӑх кирлӗ пулнӑ пуль. Хӑҫан йӗркеленчӗ-ха вӑл сирӗн? Пирӗн эпир ӗнтӗ вот пуҫтарма пуҫларӑмӑр. Пӗрремӗш хут как раз вот тӑхрӑн-тӑхрӑмӗш ҫулта вот пӗрремӗш кун эпир Николаевпа пултӑмӑр Радуга Чувашинче, тепӗр кун он тӑреп карӑмында офицерсем тоже пуҫтарӑннӑ. Ну, тӑхрӑн-тӑхрӑм ҫул валли ман спискра пуҫтарӑнчӗ примерно пӗр 25, 30 ҫын та пуҫтарчӗ. Вообще самый пӗрремӗш толчок темелле пуҫланса карӗ мӗнле. 1992 ҫулта мана оформить тума пуҫтарӗҫ член Союза журналистов России. Кирлӗ виҫе рекомендаци. Иккӗн мана пачӗҫ академичне при тепри калаҫ виҫҫӗмӗш портеҫ Абашев пирӗн академиче, военно-инженер академиче кафедра русского языка та пулса пирӗн патран та пин нумай вӗренсе ют ҫӗршыври офицерсем. Вот вӑл те член Союза журналистов СССР. Ҫавӑн патне карӑм. Эпӗ пӗлмен, конечно. Тӗл пултӑмӑр, вот калап, мана рекомендаци кирлӗ. Ну, калаҫса карӑмӑр. Вӑл говорит, Николай Эдерстан родом тет, чӑваш енчен тет, еп те чӑваш енчен тет. Ну вот, оказывается, вӑл кунта пулнӑ университетра вӗрентнӗ вӑл, кайран главный редактор молодого коммуниста пулса, кайран куҫса пынӑ Москвана. А вӑл калать, эсир кунта ентешсемпе хутшӑнатӑр тет Москвара. Ну как, киле кайсан хутшӑннӑ ӗнтӗ отпускра, кунта хутшӑнман. Вӑл тет, кунта тет общество чувашской культуры пур тет Москвара. Вот скоро тет масленица пулать ӗнтӗ, ҫӑварни, вот пӗрле каяпӑр тет. Еп тӗлӗнсе хытса карӑм, тӑхӑрӑн ҫулта мана илсе карӗ Москвара Цветной бульвар панче, анда малтанхи пулнӑ вӑл Дом политпросвещенства КПСС пулнӑ, но ӗнтӗ ҫавӑнта. Москва варринче пирӗн академинчен пӗр 5 минут езды тенӗ пек ӗнтӗ. Пӗр 500 ҫын чӑвашла калаҫаҫҫӗ, тӗлӗнсе хытса карӑм, нихҫан пулман курман. Вот ҫавӑн чухне, ун чухне никам та военсем правда курмарӑм. Кайран ҫавӑн урлӑ вӗсемпе ҫӳреме пуҫларӑм унта-кунта. И пыраҫҫӗ, эп формӑпа ҫӳренӗ. Пӗринче пырать пӗр ҫын, эп те тоже военный те, эп ҫырап фамилине, ҫемек паллашатпӑр. Апла сирӗн пӗрлешмелле? Да, и вот майпен ҫемек вара шутларӑмӑр, давай пӗрлешсе хутшӑнатпӑр, праздник тӑватпӑр. Эп ҫав шухӑшпа карӑм полномочий представительствона пирӗн Чувашской Республики президент Российской Федерации. Ун чухне полно полномочий представитель Федор Геннадьевич Семенович. Ӑна каласа ҫак пирӗн мечта ҫинчен хутшӑнас пирки пӗрле полно питӗ килӗшрӗ ҫак шухӑш. Ҫапла пурнӑҫа кӗнӗ иккен вӑл. Иван Николаевич, пирӗн телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те итлесе пӑхар-ха вӗсене юрать калаҫӑва татсах. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр, эсир уҫӑ эфирта. Алло. Ага, здравствуйте, Марина Федоровна. Иван Николаевич, салам тебе. Ага. Марина Федоровна, Иван Николаевич, салам тебе. Иван Николаевич ҫывхарса килекен 23-мӗш февраль ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп сире. Марина Федоровна, Иван Николаевич, салам тебе. Ҫитейместпӗр. Ай, татӑлса карӗ, ахрӑмланса килет. Кайран ӗнтӗ ҫыхӑнатпӑр сирӗнпе эфир хыҫҫӑн. Тен, эсир Иван Николаевичӑн хӳхӗм парнисене чӗнсе илейӗр те. Енчен те сирӗн хуравӑр тӗрӗс пулсассӑн. Юрать-и? Питӗ шел. Техника мӗн тӑвас тен? Этем тӳсет, техника тепӗр чухне тӳсеймест. Иван Николаевич та ҫав тӳсӗмлӗ ҫынсенчен пӗри. Паянхи кунчченех вӑл стройра тенӗ пек, стройра тенӗ пек отставкӑра пулсассӑн та яланах Чӑваш Ене килсе ҫӳрет. Ҫав Тӑван ҫӗршывӑн ывӑлӗсемпе пӗрле вӗсене ертсе килет тата вӑл пирӗн республикӑра хӑйсем хыҫҫӑн утакан Тӑван ҫӗршывӑн пулас хӳтӗлевҫисене хатӗрлет-ҫке-ха. Кадетсен класӗсемпе туслӑ вӑл ҫапла-и? Ну, мӗнле калас пек, пӗр ҫын вӑл ним те тӑваймасть. Пирӗн коллектив пур. Вот, председатель пирӗн вице-адмирал Ильин Владислав Алексеевич, вӑл Комсомольск районта ҫуралнӑ. Хальхи вӑхӑтра кӑштах вӑл, мӗнле калас пек, йывӑртарах хӑйне туять те, вот килмеллеччӗ, вӑл килеймерӗ. Но пирӗн вӗт халӗ хальхи вӑхӑтра уже 500 ҫын патне пирӗн организацинче. Пирӗн та генералсем, адмиралсем, полковниксем, герой Российсем те пур. Вот пирӗн питӗ самый активный пирӗн член организации темелле Николай Федорович Гаврилов. 2002 ҫултан пирӗнпе хутшӑнать вӑл, ӗҫлет. Малтанхи собранисенче пирӗн, конечно, нумай пире пулӑшрӗ Андрей Григорьевич Николаев хӑйӗн авторитетпа чӑваш офицерсем умӗнче собранисенче выступать туса, мӗнле хӑйӗн наставленисем парса. Ҫавӑнпа та эпир тата ӑнлантӑмӑр, пирӗн просветитель Яковлев каланӑ, кам чӑвашсем ӳснӗ, кунтан тухнӑ, хӑйсем тӑрӑшас ыттисене те ҫӳле хӑпартма. Ҫав шухӑшсемпе эпир шутларӑмӑр чӑваш ачисене хамӑр ҫул ҫине кӑтартма. Ӗнтӗ вот ялтан та, хуларан та тухсан та пулма пулать, ӗнтӗ лайӑх ҫул ҫине тӑма пулать. Ҫав шухӑшсемпе эпир килме пуҫларӑмӑр 2005-мӗш ҫултан, вернее, пӗрремӗш хут килмӗр 2003-мӗш ҫулта, кайран уже кашни ҫул килме пуҫтарӑмӑр Чӑваш Енне тӗл пулма школьниксемпе шкулсенче калаҫатпӑр, ирттеретпӗр уроки мужества теҫҫӗ, ҫавӑнта ӑнлантарса паратпӑр, мӗнле служба тума пулать, ӑҫта кайма пулать. Ну, майӗпен эпир тӑрӑшма пуҫларӑмӑр вӗренме кӗнӗ чухне. Кайран вӗренме кӗнӗ ачасене тоже вот особенно Москвара кам вӗренет, эпир вӗсене тӗл пулатпӑр, пуҫтаратпӑр курсантсене. Халь ӗнтӗ 500-е яхӑн ҫын терӗр-ха, офицер терӗр-те-ха. Вӗсен хушшинче хӑвӑр ҫитӗнтернисем те ҫук-и ҫав кадет класӗсенчен тухнисем? Вот нумай офицерсем, мӗнле калас курсантсем, халӗ уже пулса тухрӗҫ офицерсем, и пирӗн ӗнтӗ малла хутшӑнаҫҫӗ. Вот интересно пур, пӗр ӗнтӗ Моргавск районтан порче Кристина курсант, вӑл вӗренчӗ пограничествӑра, военный университетра вӗренчӗ курсант Яхатин, вӑл Ядинск районтан. Ҫак ачасем курсантсем кайран пӗрлешрӗҫ, халь вӗсем иккӗш те офицерсем, вӗсен виҫ ача. Вот ҫавӑн пек темиҫе семья пирӗн пуҫтарӑнчӗҫ, вӗсем хутшӑнаҫҫӗ ҫак таранчченех пирӗн организацинче. Иван Николаевич, шел пулин те, пирӗн эфир вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Сире халӑхпа пӗрле, куракансемпе пӗрле уяв ячӗпе саламлатпӑр. Тавтапуҫ, тайма пуҫ сире пуриншӗн те. Сирӗн халь ӗнтӗ Вӑрнар районӗнчи Нурӑс шкулне кадетсем патне сирӗн ятӑрпа хисепленекен кадетсен ушкӑнне ҫитмелле ҫапла ведь? Ҫулӑр яланах такӑр пултӑр, сывӑ пулӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, тепре тӗл пуличчен. Спасибо.